Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün aprelniñ 27-si. Bu afta olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Tünevin Kreml nezareti altındaki Qırım Yuqarı mahkemesi qırımtatar faali Edem Bekirovnıñ tutuluvı uzatılmasına dair berilgen apellâtsiyanı qabul etmedi. Bu aqta Facebook saifesinde Qırım birdemligi haber ete. Edem Bekirov taqiqat izolâtorında eñ azından iyünniñ on ekisine qadar qalacaq. Bekirovnıñ adliyecisi bildirgenine köre, onıñ sağlıq vaziyeti ket-kete beterleşe, faqat mahkeme Edem Bekirovnıñ ev nezareti altına keçmesi aqqında adliyeciler muracaatını red etti. U nego rezko uhudşilos. Sağlıq vaziyeti birden beterleşti, bedeni şişti, beti ağırdı, nefesi tutula, köksüniñ sağ tarafında ağırı olğanına şikâyet ete. 57 yaşındaki Edem Bekirovnıñ şeker hastalığı bar. Bundan ğayrı, onıñ bir ayağı yoq. FSB hadimleri keçken sene dekabr ayında Qırım memuriy sıñırında qırımtatarını silâ saqlamasında qabaatlap, tevqif ettiler. Qırımğa Bekirov anasını körmek içün keleyatır edi. Mahkeme faal qabaatsız olğanını defalarca bildirgen edi. Mahküm etilgen qırımtatar hayriyeci Resul Velilâyev Lefortovo SİZOsından azat etildi. Şimdi o Moskvada bulunğan edi ve o aqta Milliy Meclis muavini Nariman Celâl haber etti. İş adamını ketmemesizlik añlaşması altında çıqarılması tahmin etile, hatırlatam, qırımtatar hayriyecini iş adamı Resul Velilâyevni işğalci akimiyet onı evinde ve tükânlarında tintüv keçirgen soñ eskirgen mahsullar saqlaması ve satmasında qabaatlap yaqaladılar. Amma adliyeciler ve yaqınları bu işni onıñ aktiv cemaat faaliyetinen bağlaylar. Ve başqa bu siyasiy mabüsleri alsaq da, mına bu SİZOdan çıqqan soñ, olar episi ya da domaşniy arest, ya da podpiska o nevyizde degen öyle bir şeylerine oğraşalar. Onıñ içün Men öyle bir, menim fikirim, Resul ağa, öyle podpiska o nevyizde şekilinde qaldıracaqlar ve o işte Rusiye, Rusiyeniñ içinden, asılında belki de Moskva şeerinden çıqmaz ve mahkeme qarar çıqmağance anda qalacaqtır. Qırım aqiqatı işğalcileriniñ zıtına tıydı. Böyle hulâsa Kıyivde halq ögünde munaqaşada çıqarıldı. Merasim Mıstetskiy Arsenalda Qırımnıñ acayip ikâyeleri sergi çerçivesinde keçti. Daa bir sebep Qırım aqiqat muarririyetiniñ beş yıllığı oldı. Ukrain cemiyeti ve Qırım bu munaqaşanıñ esas mevzusı edi. Qırım malümatqa ve eñ esası dialogqa muhtac olğanını hatırlatmaq istedik. Çünki eger hastahanede yaqınları elâk olsa, evini bozsalar ya da evinde tintüvler keçirseler, olar kimden yardım soraycaq? Bugün yapacağımız esas şey kelecegimizni nasıl körgenimizni şekillendirmek. Ve biz, icadiy insanlar, doğru yönelişte inkişaf etmek içün de yapa bilecegimizni añlamaq kerek. Latviya Seyminde qırımtatar milletiniñ sürgünini genotsid olaraq tanıdı. Latviya Şuranıñ tış işler komiteti böyle kibi ilânnı qabul etti. Bu aqta Latviyadaki Ukraina elçiligi haber ete. Bundan ğayrı, Qırımtatar Milliy Meclis reisi Ukraina elçisinen beraberlikte Latviya Seyminiñ reisinen İnara Murniyetsenen körüşken. Bundan da ğayrı, Çubarov Seyminiñ oturışında da iştirak etti. Bu afta ukrain tili devlet tili degen bir şiar peyda oldı ve Yuqarı Rada ukrain tiliniñ devlet tili olaraq teminlenilmesine dair qanunnı qabul etti. Qanun resmiy şahıslarnı ve içtimaiy saa temsilcilerini ukrain tilinen faydalanmağa vazifelendire. Qanun tek evde qonuşmalarğa ve diniy merasimlerge tarqalmay, devlet hızmetinde olğanlarnıñ til seviyesi devlet tili standartlarından milliy komissiyanen teşkerilecek. Tilni ögrenmek ya da inkişaf ettirmek içün üç yıl müddet berile. Tilniñ mahsus bozuluvı içün memuriy mesüliyet 5000 grivnalıq ya da 187 dollarnıñ cerimeler tayinlene bilecek. Devlet müessiseleri içün satın aluvlar artıq internette de yapıla bile. Yañı aletni Prozorro platforması başlattı. Endiden 7000 dollardan üstün olmağan satın aluvlar içün qıyın tender protseduraları kerekmey. Başlanğıç leyha çoqusı allarda kiçik partiyalarnen alınğan tipik mallardan ibaret. Olar arasında bilgisayar ve server tertibatları ya da ofis aletleri. Bundan da ğayrı, online market vastasınen hastahaneler de ilâc sımarlap olacaq. Bizim tibbiy müessiselerimiz böyle bir ukrain Amazonınen qula bilecekleri bizni quvandıra. Kirip kerek olğan şeyni sımarlamağa mümkün. Meselâ, antiseptik, şritsler, bint, bazı ilâclar. İşte, hastahane içün kerek olğanını kirip alasıñ. Başta böyle şeyler çoq para almay dep tüşüne edik, amma regionlarda satın aluvlarnıñ 61 faizi pek paalı olıp çıqa. Sağ ol, Petro! Bu afta prezident memuriyeti binası yanında yüzlerce insanlar toplaştı. Olarnıñ episi Petro Poroşenkoğa devlet başı vazifesinde yapqan işi içün teşekkür bildirmege keldi. İnsanlar eñ yahşısı, sağ ol degen muracaatlar yañğıradı. Prezident apayınen kelgen ukrainlerge işanç içün teşekkür bildirdi. Petro Poroşenkonıñ qayd etkenine köre, o, böyle beklenmegen körüşüvden pek memnün ve büyük ğurur duya. Onıñ bildirgenine köre, eñ büyük ğalebeler daa ileride. Yaqın zamanda parlament saylavlarda ğalebe içün küreşecekmiz. Kelecek saylavlardan soñ Bankovaya soqağına birlikte qaytacaqmız. OBSYE ve Avropa parlamentiniñ nezaretçileri Ukraina saylavlarını reqabetli ve serbest dep tasvirledi. Bu aqta OBSYEniñ resmiy saifesinde yazıla, teşkilâtta akimiyetniñ tertipli teslim etilmesine ümüt besleyler, çünki bu, Ukrainada demokratik institutlarınıñ quvetleşmesini teminleycek. Faqat, bildirmede qayd etkenlerine köre, saylav kampaniyasında cemiyet menfaatlarını aks etken meseleler boyunca muzakere yetişmedi. Ekinci turğa yaqın eki namzet arasında kerginlik artıp, sistematik menfiy teşviqat tarqalmasını doğurdı. Rusiye Qara deñiz ve Keriç boğazında gemilerniñ yoldaş navigatsiyasını qarıştıra. Bu aqta CFOETS Amerika teşkilâtınıñ esabatında söz yürsetile, dep haber ete Voice of America. Ekspertlerniñ malümatına köre, GPS sistemasınıñ yañlıştırılması içün tehnologiyalar 2016 senesiniñ fevral ayından başlap 10.000 kere qullanıldı. Navigatsiya qoruvı fondunıñ prezidenti Deyn Govardnıñ sözlerine köre, Rusiye sistemalarınıñ areketleri aqqında 2017 senesine qadar tam belli olğan malümat yoq edi. 2017 Qara deñizde bir ticariy geminiñ komandanı bu areketlerni tasdıqlağan deliller yollay. Anda onıñ bilgisayarı onıñ deñizde degil de, 40 kilometrlik mesafede quruda yerleşken ava limanda bulunğanını köstere. Konya şeeriniñ yaş qırımtatarlarımız öz web radiosını teşkil etti. Genç Tatar adlı radio türklerge, Türkiyedeki qırımtatarlarğa ve bütün dünyağa öz milleti aqqında malümat tarqatmağa tırışa. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Qırımtatar gençleri Qırım ve Ukraina qıtasında degil de, Vatan tışında da, şu cümlede Türkiyede öz faaliyetini köstere, ayrıca Konya şeerinde. Genç Tatar diyoruz ve Kırım Türk Türklüğünden bahsediyoruz. Davamız Vatan Kırım olduğu için Vatan Kırım'a dair insanları çekmeye çalışıyoruz ama bazen de sosyal sorumluluk projesi kapsamında da yayınlar yapıyoruz. Bunu ilkini gerçekleştirdik. Genç Tatar web radiosı Facebook içtimaiy ağınıñ temelinde yayınlata. Maqsat, qırımtatarlarnı dünyağa bildirtmek. Genç Tatar yirmi dördünci yayınıyla sizlerle efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Yayınımız başladı. Bu şekilde yayınlar yaparaq qırımtatar adetlerini, geleneklerini, göreneklerini añlatıyoruz, tarihini añlatıyoruz. Daha sonra önemli edebiy şahsiyetleri bahsediyoruz ve bunıñ üzerine halqın biraz daha bilinçlenmesini amaç edindik. Bu leyha yaşlardan ibaret, 35 yaşından büyük olğan yayınlarğa qoşulmağa olmaz. Gençlerimiz kendi urf-adetlerini, medeniyetini bilmesi ve özü bunıñ başında çalışması daa müim dep sayalar faallerimiz. Genç Tatar projesi aslında köklü bir proje değil, fakat temelleri çok eskiye dayanıyor. Baktığımız zaman Yaş Tatar Hareketi var, Vatan Cemiyeti var İstanbul'da kurulan gibi. Onların temel olarak fikir ve düşüncelerini alıp yeniden Kırım davasına yeni bir şekil ve yeni bir mücadele türü ortaya atılması için başlatılmış bir proje diyebiliriz. Hep beraber yine toplantılarımızda, normal hayatımızda zaten hep beraber oluyoruz arkadaşlarımızla. E, ne yapalım dedik, böyle bir yayın olur mu gibi bir sohbet içerisinde yapalım dedik. Daha sonrasında da bu Genç Tatar ortaya çıkmış oldu. Yayını subetlerden ğayrı qırımtatar türkülerinen ve medeniy videolarnen tolduralar. Amma diñleyiciler tek yaşlar degil, büyükler de dernek gençlerine qol tuttı. Bunlar ilk geldikleri zaman da bir şey yoktu. Ama tabii bizim anlatımlarımızla, buradaki çalışmalarımızda bunları yönlendirdik falan. Bir dergi çalışmasına girdik. Şu anda dergi çıkmıyor da bunlar radyo çalışması yapıyorlar. Bütün dünyaya radyo çalışmasıyla Kırım Tatarlarını tanıtıyorlar. Çin'den bile dinleyenler olmuş. Konyada qırımtatar gençleri elliden ziyade faal tarzda areket ete. Qırımtatarlar olğanından ğururlanalar. İmran Üseinov, Ediye Kataman, Konya, UATV. Amerika Birleşken Devletleriniñ 47-nci vitse-prezidenti Co Bayden 2020 senesi keçecek Amerika prezident saylavlarında iştirak etecegi aqqında ilân etti. Bu aqta o Twitterde yazdı. Bayden devlet başlığı vazifesine yigirminci namzet oldı. O, 1998 ve 2008 seneleri Demokratik fırqa adından prezident saylavlarında iştirak etüvge iddia etken edi. 2009, 2017 seneleri arasında ise Barak Obama prezidentliginde vitse-prezident vazifesini alğan edi. Amerika prezident saylavları kelecek seneniñ noyabr üçünde keçecek. Eger Donald Trumpqa daa sekiz yıl bersek, o, bu milletni, yani bizni, tamırdan deñiştirir. Ben çette durup, buna raat baqamayım. Milletimizniñ esas degerlikleri, dünyada yerimiz, serbestligimiz ve Amerika yapqan er şey. Onıñ içün bugün özümni prezident namzeti dep ilân ettim. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız. Kelecek aftağa qadar körüşkence!